May harap ka akong pera mo na. Kilikilig po ang Panginoong Anak, ang Panginoong Banal na Espiritu. Amen. Ang kapayapaan ng Ginoo manatili kay kayo. At keka antimurin. Kalukulang kapatid, metong mawulagang dake, alalakwan na kay katamo ring santo, ya pinitang ing apong Ginoo, pe pakilala ya karela, kinilala ring apong Ginoo. At itamo lalawan tala, di mong mawulagang party ng kay katampa maglakbe, bang kanita pusan tala. Akilala tayong apong Ginoo, at pakilala tayo mo naman karing kalupang tao. Uwinin pa salamatan tamo, king kay katang patron, Santiago Apostol. Kipa maglakbe tamo, itamo mo naman sana, paretang kukutang king apong Ginoo, Ginoo ninuy ka. Pakilala mo yung sarili mo kanak. Banta pakilala ka, para ka mo naman karing kalupang tao. Karetang pinandit na yung apong Ginoo, kaya tayo pinisinan, and we took him for granted. Si siyang tamo iti. At aduan tamo yung pakaluluwa na katamo. Ikang mitupuran, man pakayapan mula rin palpikasalang sisisi, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ikang dinatang, mamulang ausan sumisi, ring makasalanan, Kristo pakalulo. Kristo pakalolo. Ikang mamilatan, wala na nagigpa, bana kaming patawaran, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Yung Diyos sa lubos mo paya, pakaluluwa na katamo. At yung pangapatamo na rin kasalanan tamo. Idala na katamuan sana kimbiye alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos sa Ginoo, kimpamibabuning Juan ng Apostol Santiago king Diana, binan mong ipabanalan ing kamumulaning binungan ing obrada ring apostol mo. Pagkalubmusana king ing banal na kapulungan mo, birin na niyang tetagan king kasalpantayanan, apipatutuanan iting apostol, at alang-alang mo rin king pamamilatana, miyatdanan niya sana king maragulalugod mo. Itiyaw mi kay o Diyos, king kapamilatan ni Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyang pong magaring kambe mo, king kami tunganin banal na Espiritu, magkauman king alanganga. Amen. Pamamasang ibot, king kadwa ng sulat San Pablo, king kapulungan, Karin Corinto. Ing anti kaniting pibanjan, daralamiyo, anti mawaring karing lunanan akapsa, ban makilalang masala, king anti kaniting ema kanyan aupaya. King Diyos, manibatan at eke kami. Makapadurot kaya kami ing miyayaliwang kaligaligan, dapot ekebitasang mabibigo. Agyang alaking akakit alunas kareng problema mi, nakeman milalako pag-aso. Dakala ring kasalang alulupig kaya kami, dapot kami bitasang kawawalan kakaluguran. Maralas kaming manasakit, dapot era nakeman alilipul. Kapilan man at nuka rin man, daralami karing katawan ming may na ing kamatayan ng Jesus. Ban kanito, ing biyeno, milantad naman king katawan mi. Wa, kabang mabiya kami, minganganib kami, aldo-aldo king kamatayan, alang-alang kang Jesus. Ban kanito, king katawan ming matbud, ing biyen ng Jesus, masalayang milantad. Nano pata, kabang tatalab ing kamatayan kaya kami, gugusal naman kaya kayo ing biye. Dapot, antining atsu naman kaya kami, ing diwaning kasalpantayanan, ababanggitan ning kasulatan. Meniwala ko, inyasat megsalita ko. Ikami, maniwala kami, inyasat magsalita kami naman. Ngening balumi, king pangasubling me, biyaning Ginong Jesus. Pasublyan na kaming me, kambe ng Jesus. At idala na kami, kaya beyo, king arapan no. At iting sabla, pawangan, para king kapakinabangan nyo. Kanito, kuntoro darakal, ing grasyang mipagkalob karing tao. Lalo naman, miragdag, ing kapasalamatan, king ikaligaya ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalit apakibat, salbag lang mip nung tangis, mupol lang mip nung tula, salbag lang mip nung tangis, mupol lang mip nung tula, makiabetan po kayong pamagkanta. Salbag lang mip nung tangis, mupulang mip nung tula. Salbag lang mip nung tangis, mupulang mip nung tula.
Inyang binalik no ning Ginu, ding bihag ning Zion. Palamuari, maninap kami. Kanita king sagakak, mengap nulang aspukmi. At ding dila king pamagsayami. Kanita sinabira, musalding bansa. Mikakarakulang depat ning Ginu, para karela. Mikakarakulapin, ding depat na para ke kami. Masaya kaming emunay no. Ibalik muing masanting ming kapalaran, o Kinu. Kalupaning danumadara bulbul, kingilang ning mauli. Detang tatanam, mipnung tangis. Mupul nomang mipnong tulang. Agyamang labas lang tatangis, magdala ka ring bining isalbag na. Muli lang mipnong tula, mamusan king pupulda. Salbag lang mipnong tangis, mupulang mipnong tula. Salbag lang mipnong tangis, mupulang mipnong tula. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo
king kapulungan kerin Efeso. Inyangeni na kayo aliwang tao o dayuan. Memalen kayo ngan kalupadaring sablang pinili ning Diyos at galamen na kayo ning pamilya ning Diyos. Metong kayong daki na ning edifisyong makatalakad, baborang pundasyon ding apostol, ampon profeto. Ating batong pamuntok, yapin kabud i Kristo. Ing kabilugan ay edipisyo, misukong-sukong yo, king ulino, at ding sablang dake, miyubuglo. Antimong metong abanal at templo, king ginu. Kaya gumno, ikayo man, kayabe kayong maging dake na ning metong apakausautan ning Diyos, king kapamilataning espiritu na. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Ako ing memili kaya kayo, iba't king yato, nga naning Ginoo, bandumwal kayo at pasipamunga karing bungang manatili. Ingino mantabe yake kayo, At keka antimurin, pamamasa iba't king mayo pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Linapit ya kanita, ingasawa ng Zebedeo, kaya benala ring adwa ng anak, dino kuyang malalam arapan ng Yesus, at inyang buring pakisabing mayap. Kitang ng Yesus kaya, nano, ing malyari kong asuyo keka, may kibatya ing babayi. Sana po, rening adwa kong anak, paluklukan yula, miingat ba ke kayo, potang miras na, ing ke kayong pamag-ari. Mekad eyo balo, ing adwan yu, nga nang meki bat Jesus karela. Agyuyo kayang minum king kalis, malapit ko ng inuman, meki batla, opo agyumi. Wa king kalis ko minum kayupin, nga nang Jesus karela. Dapot alayo ka na ko, ing upayang mamili, nung nino ing iluklok, king banda kong wanan, at king banda kong kaili. Deti, mangain tulid la, karetang tulduan ng ipako. Inyang ding Apolo, dimdam daiti, mimwala karing mikapatad. Inya Jesus, inaus na lang makatipon king arapana, at nga nakarela. Baluyo, king ding pekapon ding hentil, paginula karing tawong sasakupan da, at ding pamuntok da, ila ring mapalyari buri. Iti, ngeni esukat mapalyari busalyo, nung ing nino man ke kayo, bisayang maging maula busalyo, sukat iya ing sumuyo ke kayo, at ing nino mang bisang maging mumunang dili, sukat iya ing alipan yo.
Kalupan na ning anak ning tao, di natang ban pasuyo, nuneban sumuyo ya, at midawon king biena, para king ikayat bus ding dakal. Ing mayop ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurihan ka, O Kristo. Kanya pong mag-aral kami pa kay seminaryo. Ating kami pong kayabe ka rin, itong seminarista. Pero hindi man makaing biyasa. So, misan, itang mestrumi, announce na la rin grades. And grades. At sabi ng makanyan, inaus nila lagyo. Sabi na, 95 ya po ikwa. Tinalakad siya, lawe-lawe ya pa mga makanyan, Maragol, 95. Kaya nga na ng mestro the rest, 100. The rest, 100. Tagapanta mo po atali, meto nga pag nasanta mo na yung kahit ang diri ng dakatang ulaga, tatangalan dakatamo. Kaya po makanyan, Potang malati ka, okay mo yan, Potang 1, 2 years old, makanya nausanda ka. Ay, biyasa na yung mga di. Sige, mga di ka. Mga di, wow, balakpahan. Nakangkaswelo ka na. Uling, mitidinang ka, pansin. Pero patandara gulta mo, na po makanyan. Nung ali, ing malyari, bala mo bonsai tamo, mera gulta mo, pero etamo metwa. Masandang nga pong pansinan tamo ini, Uling itamo bilang Kristyano, bilang talatukinan ng apong Ginoo, atin tamong pakiramdaman, atin tamong tutukyan, atin tamong kikilalanan, bang kanita imbita mo, miral, agpang, kekatang tutukyan na ili, alangaliwa, nun ng apong Ginoo. Patsepo pisabyan ng Diyos, pasalamat tamo, tinubod na yung kayang anak, Jesus. Siguro po nung tinubod ni Jesus, tayo lubusan na kilala nino nga pong Ginoo. Kaya po makanyan mag-relay na mo karetang isipan tamo. Pasalamat tamo tinubod na yung kayang anak. At kapamilya tanang Kristo, akilala tamo nino ing apong Ginoo. Buri ka po din ang pansin ing amanong kilala. Nungkot nanda kayo po, kilala yung apong Ginoo. Ngayon po rin sasabing kilala rin nga pong ginutasyo rin gamat siya. Tasyo na po. Kilala yun nga pong Ginoo. Ngayon po rin lubusan makakilala na king nga pong Ginoo. Aten? Ako po niyan ko na nyo kuwali. Kaya lubusan kakilala king apong Ginoo. Mag-aral tamo karing tinuki king apong Ginoo. Ding apostol. Anyan tukila kaya, malamba ng pilanang banwa, tuki-tukila, pero misan el doki nanala. Nasasabihan na rin tao nga na tungkol kako. Kaya ba't? Saugli, may kapag-answer la. Kaya ba't diretswa nala, tayo kayo, para kayo ninuwakuan. At may kiba siya Pedro, ikay Kristo, ikay anak na ng Diyos. Kapalad mo, Pedro, nga na, iyan ba't kayo tuturo rin tao? Doon ba't siya mismo, kayong mitubod ka na ako. Pamangilala kang Kristo. Pamangutang nino ya. Ulingan dyan ding apostol, anyan tukila kaya, dakal na pinandit, namangutang la naman, nino yung tao ngayon eh. Kaya hari po, makapagmulala, anyang may gulo, ing pasigan, ditak na lamo may ngalbo.
Kay ba't di natangi nga pong Ginoo? Mika, peace. May salese yung dagat. May ngutang lang, ni. Mga pamulalala, ni. Buri kayo pong pakati midini kimbiyata mo. Kubalo, nung kaya kayong panalangin, kitna nyo na nga pong Ginoo, Ginoo ninuyi ka. Kitna nyo na po? Kitna nyo na? Maralas manyad, tanang manyad. Kalupa na, ning imara rin nga duwang mi kapatid, mintala kang Jesus, at inyang adwan, manyad. At sinabi ng Jesus, mo balo yung adwan mo. At kaya nga adwan, balo yung adwan nyo. Kasi po, tang kabud na kamanyad, mo balo nino yung piyadwanan mo, talagang katumod. Po makanyan Pero nung kilala mo yung adwan mo, pati tang pamanyawad mo, mitinang direksyon, agpang, ketang pamangilala mo. Iring ebanghelyo ngayon nagkakatang dimdam, Jesus katuro-turo na pa mo, karening kayang alagad. Bilang beses tuturo na, nung bakit sinugunin ng igpa, parabang kanita samban, kilalanan ng timong meto nga politiko, meto nga hari, nun di natangya, ban idawon ang kayambi. Bang kanita, bakit na yung kasuyuan para kang kaligtasan rin sa bla? O yan ang kayang tuturo. Pero rin ang disipulo, nano naman yung karelang pagnasan. Yung karelang pagnasan, aliwatang sumuyo, nun ilang suyuan. Nyari rin nga dwa, alinapit, nga na makanyan, San Mateo pa mo, ginamit niya pa mo yung mararening adwan, banta siguro makaing matindi datang. Imara yang manyawad, pero lalo yung makatula, pangaragulda ng eni, kaya ba't imara yapang manyawad? Nani nga adwan da, pota ka nung mirasya king kayaryan ni Jesus, at sula kitang kaili, ampong wanan. Kaya ko balo nung napansinan nyo yun, pota sasakita mong jeep, nang kay burita kay ngarap, pero nang kay masakit mo rin po, ulin tagadwang kang pamasahe. So, buril lukluk lakigwanan ng pong kaili. Sabi ng Jesus, balo yung adwan nyo, nga na. Magsadya kung dumalang kasakitan, nga na. Nga ra. Pero, dumalang ko kasakitan, nung tuki ko kakarako, pero yun na sabihan, you are entitled to sit on my left or on my right. Yan balay ng igpakan yan. At, nining ating may iti mabalak na bala mo ilamang siwan, din mo nga dwa. Pati rin nga pulo. Uli nga yan tindam, din nga doon rin nga dwa, may kapalila mo naman. Uling balang miyunan la. Nyay nga pong tirwana na lang. Lawan nyo kay tiking yato, ding manimuna, ding leaders, ding hari, ingkarelang upaya, Papa Diyos lang rin aliwa. Dapat makanyan kay kayo, nga. Dapat. If you want to become great, numbisa kayong maging manawa, siwan nyo lang rin aliwa. Baliktad niya po ata itan Napon po, may masyal ko king sakop, linawi ko lang rin ng mga wata mong mga wata mong relief, mag-repack. Tsoko ka rin, may kiyabe ko pumbagya. Kaya ba't linetratura ako? Linetratura ako. Luwen niya yung obispo, ito niyang gagawan, bala mo, it's a big deal. Kapala mo retang malamba ng adwang aldo kaya gano'n, tela tama ka letrato. Bala mo po, it's a big deal. Potang yung metong nga tao ng ating upaya, kaya ba na ita susuyo ya, bala mo, it's a question mark kay katamo. Po makanya? Yapong Eloy na siguro, potang muntaya kay kayo, nung agatsing mangan kay kayo. Potang mong dalani kay tang pipanwasan pinggan itang pipanganana, ayaw mo nga mo, alina po. Pero buriyo kay sumuyo. Ingupaya, biya, ban, sumuyo. At aintindihan tayo ita, pota susundutan mong kikilalanan nung nino
ing apong Ginoo. Santiago, totoo, Bisayang maging great. Pero yung kayang greatness, aluway tang mi talagayang mipok yang matas sa matas, nune anyang idaw na imbyena. Yung sangkan nung bakit, at syutangin ni Kenny. At syutangin ni sana po, inigikatang yampang kapurian ni kapasalamatan kay ngapong Ginoo, emo uling may grant ing adwanta mo. Emuing mila ko kasakit. May kapag-obra yung asawa mo, I don't think ita mo. Sana tiyuta mo kini. Para bang kanita lawan tayo ito mong meto ngay limbawa na susundong kikilala king hapong Ginoo. At susundong manyawat sao kaya Ginoo, pakilala mo yung sarili mo kanako. Eta mo po tatakot. Watang manalangin tamo, Ginoo, ninoy ka. Pakilala mo yung sarili mo kanako. Huling itamo, tayo lubusan na kilala nung napakilala yung sarili na kikatamo. At nga pong ginawa, pakilala na yung sarili na kikatamo nung makabuklet tamo at adwan tam pakilala na yung sarili na kikatamo. At bakit adwan tamo yung pakilala na yung sarili na kikatamo? Kasi atintang maragul ang misyon. Bilang Santa Iglesia, pakilala tayo naman ng Diyos, karing kaliwang tao. Dan kayo po, makay na, po ang ating kang interview yung kakasal, at kutnan mula tungkol kayong kasal pantayanan. Kapilan la tauling may umpisal, naning karelang balo tungkol kayong kasal pantayanan. Yan kayo po isabianda niya pang elementary. Yung karelang balo. Itong yung hamon nini nalalakwan na kay Kataan Santiago. Yapin ng kilalanan tayo, yung hapon yun. Tamo, tatakot, manalangin kaya, Ginoo, ninoy ka. Ginoo, pakilala mo yung sarili mo kanak. Bang kanita, ayanad ko yung kanakong pamibibi at katuruan ka rin pamilya ko, agpang kimpampakilala mo king sarili mo. Lalong-lalo na po, maulagaya ini karing pengari. Ekbalo nung ikitsepo ining meto nga joke keng Facebook. Di natangya ining teacher, ining principal, bintaya kim balera ining anak, elementary, lalaki, delane kantata na, at simbong ni ining anak mo nga na, timbok ni at tiyan, yung kaklase na. Sige nga na. Niyang makonit ang principal, nanintiro ko kaya ka nga na. O kaya nga tiyan may timbuk o teking matang, hala. Niya po lawantala, rin kay katam familia. Nani tuturo tama, nani nga kakit na kay katam. Ini kayang kay katam papasyag at papakit karela, manalumpakan king patuloy apami pailalam, ni pamangilala tamo. King apong Ginoo. Malambat tama na mo rin pong mikitikit para piyesta. Ito ang kutang siguro makanano nakalalam yung pamangilalayo King apong Ginoo. Okay? Nandingkit nanda kayo nung kilala yung apong Ginoo, pinalareng makakilala kaya atin pa? Nung kayo rin na kaya hangga yung pamangilala tama. Okay? Nung kayo rin hangga. Yung panalangin taal doldo, kagising tanay nga ba? Kutang taki nga pong Ginoo. Ginoo, ninoy ka. Ginoo, pwede mong pakilala yung sarili mo kanako. Bang kanita atok yung kay kami patron Santiago, yung pami patutuke ka, karing kalupa kong tao. Amen.
Pakamalang kong kapatid, Kristo kaluguran ng banal na kapulukan. Ang tabayanan ng pongingatan ng kapamilatan na rin apostol. Ulilinita, maraptamo kaya, kimit mong kapanaligan, at nga tamang sumabi, Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king banal na kapulungan ng Diyos, baning Ginoo ang tabayanan ni, ampon ipanlualo ni, king kapamilatan tamo, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing sablang tao ning mabilog gayato, baning Ginoo pisan meto nga nalo, king kapamilatan tamo, king kapayapan, ampon kametongan, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing kapatad tamong at yung king pamangailangan. Baning Ginoo sa upanalo, king kapamilatan tamo, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing sarili, ampon komunidad tamo, ban midawan tamong katanggap-tanggap a sakripisyo, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Diyos ng lugod, santungan ang pongsiganan mi, pakiramdaman mo rin panalangin ng banal na kapulungan mo. At pagkalubukay kaming ini, ing atuan mi keka king kasalpantayanan. Itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen.
Kalugurang kapatid, manalangin kayo. Ganiting kay kayo ay kakundaon. Matanggap para pa ng Diyos, ipamayupayang tuto. Tanggapanin sana ning Ginoo itindaon karing gamat mo. Kingi kapuri ampo ni kaligaya ning lagyuna. Kingi kasaplalata mo at ning mabilog ng banal na kapulungan. O Diyos sa Ginoomi, wasan mo kami sanang malinis king makakabos ng binyag, ni pamaylasan na ng anak mo. Ban kaniting kapiyasan ng Juan de Santiago, ing mumulan diling apostol, abiran mong minaldok king mapait ng kalis ni pamaylasan ng Kristo, at taon miya iting sakripisyong makaibiligaya kay ka. Kitiadon mi kapamilatan ng Kristong Ginoomi. Amen. Ing Ginoo, mantabi kay kayo. At keka antimurin, Itasyula rin po suya. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunay ping karapat dapat ang pong matulid. Sukat ang pong makakapos. Impurya ng pong pasalamatan na ka. Kapilan man ang pong lukarin man. Huwag pa, Diyos ang malugod ang pong maganaka. Ikay pasulming alang-angga. Kapilan man, may paing gulutan ng kekangkawan. Nanabagkus para timing ingatan at ipanluwalo. Kapamilatan ng wan mong apostol. Banketa, may pabanipalan niya karin muring talapanibala, agay kang tildo kaya, ban mi sunduking obramo ang demong pastol na. Uli na dita, kami daring anghel at arkanghel, at kagum daring sablang upayan ng banwa, daralit kami king kekang ligaya, alantok ng ngamingan kakanta. Maliarin ako po si Claude. Ikapinbalaloy pa, at imetulelangan matampanak ang papurian, uling kapamilatan mo, Yesu Kristong Ginoomi, at yung upayan ng banal na Espiritu, pagkalaman mong biyering sabla, layo ng pamanalan mo. Halakantok lang matitipon king kapulungan mo. Banketa manibay king kaya silag na ningaldo, ang gana king kayulbog na, indalise daon may ang pangya, kay kaligay ng lakyom. Uli na nito, ikpa, panikapumi, paluko pa pong papanal mula king espiritu mo, reting ay ni daralamit daraon kay ka. Ban magawa lang katawan, ampong daya, ng anak mo, Yesu Kristong Ginoomi. Amen na bilin kay kami, king pagmasisyan mila reting mysterious. At tatandanan mi pa, kanitang benging may panganyayaya, kinuwani yung tinabi, pepasalamatan nakat pinuri, pirasa na yung tinabi, dinwang na iti ka rin disipulo na tingana,
Kunan niya iti, ikayungan at kanan niya. Uling iting katawan ko, amidawin para kay kaya. Makain mo naman kay bata ng apunan kinwani kalis. Kasi payo, pepasalamata na kat pinuri, dinwang na iti karen disipulo na at nga na. Kung na iti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iting kalis nindaya ko, indaya nimpay ang pongalang hanggang tipan. Ami po para kay kayo, ang po para karing sablang tao. Ban kanita, may patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti, kimpamay kagana kayo, kanako. Pasyag tayo ng misteryo na nagasalpantayanan. Iyang ining kaganakan mi, o mapamakalulungig pa, ibakaligtas ng pamaylasa, apong kamatayan ng anak mo, yung maligayang pamadubli ng mebye, at yung pamaytas na banwa. At lahat din makasadyang salubong, king kadwa ng panyatang, daraon may kay kabilang kapasalamatan, iting mabye, at banal a sakripisyo. Baligdan na yung may pakalulu, ing ayin yung banal a kapulungan mo. At kilalanan na yung may dawan king biyena, apauli ng sakripisyo ng kamatayana, birian mo kami ngan misut keka. Pagkala mo sana, ikaming may pasignangan, king katawan na pong daya na ng anak mo, mikatwan kami king banal ng Espiritu. At paging metong kami mong katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alanganggang daon keka, at papalirya na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mo. Muna, kambening Nuana Maria, kapilan man Virhen induning Dios, kambenang San Jose ng esposo na, kambering nun mong apostol ampon maligaya mong martir, kambenang Santiago at ding sablang banal, paulining pamamilatanda, manalig kaming mirinang kasaupan alang patanat king arapan mo. Oy pay di sanang ayining pangasot mikeka, pasulungan ing kapayapan ampon kaligtasan ding sablaking mabilugayato. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ng ponlugod, ing banala kapulungan mong kasalukuyan maglakbeke tiking yato. Kambening talasuyo mo ileyo ing papami, at i-Florentino ing obispumi, ding sablang obispo ampon pari, diakono, ding sablang susuyo king banala kapulungan mo, at ding mabilog a kapulungan na gewa mong sariling keka. O mapamakalulungib pa, pakiramdaman mo ing panalangin na niting pamilyang pinulong mong talakad arapan mo, lunusan mo lang mga tipunan ding sablamong anak nula pa man makasahod. Ding kapatad ming meyango na biye, at ding sablang ke kami matulampon memo na ketiking yato. Malugod mula sanang tanggapan king kayarian mo, anong nuka rin kami manayang magkamit lubos king ligaya mo nga langanga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na pagkalub mo king yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambenang pong kaya, kagam din banal na Espiritu, sa palamparang alampong ligaya keka, o Diyos ikpang lubos mayupaya, manggamang king alangangka. Kimit mong lugod ay kapasalamatan, mahus na mong ngayon, ikikatang kaluguran ay ikipa, at nga tamongan manalangin.
Ikabos mo kami king sablang Morocco, pa. Maligod mong pagkalawing kapayapan, king panahon mi. Ban king kasupan ng pakalulo mo, mitimawa kami parati, king pamanalipanan ng kasalanan. At mikabiyos kami ngalang kasasagkulan, king sablang kaligaligan. Kapampanayan na po ang pagsadyan mi, yung panyatang ng mipnong ligaya, ng talapangabos mi, Yeso Kristo. O Diyos ay pami, ang kinumi Yeso Kristo, sinabi na karing apostol, ang kapayapan lalakuan ko keke, ang kapayapan ko, mapiya ko keke. E mula sana babaligdan, ang kasalanan mi, nanimpansinan mo, ang kasalpantayanan ng panalakapulungan mo, at pamayapan ng pompisan metungan mi, at pangking kaburian mo, ikang mabibiyang po magari, manggaman, kingalanganga. Amen. Ang kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man, kikayungan. At keka antimurin. Pakita mo po ngini, may kakametong tamo king kapayapanan ng Ginoo. Payapan po kay. Ngayong kordero ng Diyos, ngayong melalako, king kasalanan ng yato, wala rin mayawis king apunan na ng kordero. Ginoo, ek matampan tanggap keka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin daw mo. Ay paming banal, so panapang sana ng Apostol Santiago, kim pamamilatana, initinggap miyang mipnong tula, imbanal mong sakramento, bilang pamagmasusi, king kayang kapiestan. Idaduan may kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lukluk tapap. May babak po kaya katamungan, atin tamo pong second collection ngeni, dating mali kumapera maging pondula para kareng miyayluwang aktibidades at proyekto na puning Fiesta Committee 2025, ngening banwang ka-fiestan. At tsula rin po rin mapila na Fiesta Committee kay ngarap po, King Pasbol Mayor, magtindala pong raffle ticket at bingo card. Nung bisa ko pong sali, puntalan nyo na lamang po king arap. Maya pa oras po, Archbishop Dong, Among, maya pa oras po. Masaya ko pong pabalita kay kayo, rin pong proyekto na yung BFC 2025, alos yarinongan po. Atin tamo pong solar, dati po yung kuryente tamo 35 to 40,000 niya po. Ngayon po 17,000 niya mo po yung bill tamo kayong electric bill. Tapos atin tamo pong CMP, kitang Conservation Management Plan, na kinayda po rin UST. Atin tana pong pamayad ka nito, in-study dia po yung pisambanta mo, renggang po sira, nung nano pong dutong gamitan, nung nano pong sementong gamitan, ila po yung kay di nandakatapong pondo para pa-renovate tayo po yung pisambanta po, king heritage siya po, kaya kataya po. Atin tana pong pamayad ka rin, asilyado na po ng UST, so kaya po yung kaya katamo. Tapos, ing pamilya mi po, mag-donate kaya pong service para king pisamban po. Ren pong pengari ko rin, kaputol ko po, mag-donate kaya pong bayong FB band po. Nagagamitan tanay po ngeni, king pisamban po. Ren miyaliwang organisasyon po. Lastly po, dakal po salamat kay support tayo, king Fiesta Committee. Pasaya tayo po yung Fiesta ng July. Looking forward po king December. Mas pasayan tayo pa po. Ang po pong agkatanda ko po, mag-prepare kayo pong almusal or lunch, king BUB, agkatanda ko munta ko po. Dakal po salamat. Viva Punchago! Kalakpakan tayo po yung kakatang patulunan ni Apong Tiago. Paborin niyo pong pasalamatan ko lang po rin bisita tamo pong pari, magyabe kaniting misa. Muna po, yung parish priest na po ng St. Joseph Parish, kita po king Kabalansyan, Yamong Alex Dison. Kaibat po yung chaplain na po ng Holy Angel University, Father Omar Defensor. Ing director na po ng College Department, king kakatamo pong seminaryo, among Jason Miranda. Ing parish priest na po ng Holy Trinity Parish, karin po, king San Fernando, among Angel Gamboa. At syempre, yung kakatamo pong malugod, Arsobispo Apundong, dakal pong dakalas. Salamat king pamakyabayo po at kaya kami, kaniting kapiestan. Makanyan po naman po, pasalamatan ko lang po rin mag-offer kayong misa tamo po, deng Betis Fiesta Committee 2025 at da po rin CPC kayong miyaliwa pong chapels tamo kaya king parokya. Dakal pong dakala, salamat kaya kayongan. Viva Punchago! Apon JP po, anniversary na po ngayon. Anniversary na. So, pangadi tayo po, pangadi tayo na sana alawang burina yung maliliari. Noon yung burina ng Apong Ginoo. Po. Yan ang atwan tamong grasya para kaya. So, happy anniversary, Brads. Talakad tamo po.
So, bayo kayo po bendisyon kay kayo, muna bisa ko po pasore kay kayo. Pasikloran dakonan din, mabasala tareng aliwale po. Kareng niler, suling kalingwang ko may babat palandanom kay Tangaldo. So, sorry po, sorry nandin. So, yung ginumantabi kay kayo, At keka anti mo rin. ito ko'y lapurang buntok yun, at doon tamang bendisyon na ng apong ginaw. Yung ginuti, lakad na kayo, baborang pundasyon ng apostol. Bendisyon na kayo sana, alang-alang king kabanalan, ang pong panalangin da, ring noon ng apostol, lalong-lalo na Santiago. Amen. Yung ginu, pikalob na kayo, yung turo ang pong alimbawa da ring apostol, lalamdang kayampunan, maging talapatuto na kayo sana ng Diyos, karing sablang tao. Amen. Maging matatagya sana yung kasalpantayanan niyo, pauli ning pamaniwala yung kinturo na ring apostol, king kasupan ng karilang panalangin, pangintuliran niyo sanang miras, yung alanganggang balayan karing banwang. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayan totoo, ingigpa, ampoing anak, ampoing banal na Espiritu. Amen. Iting misa daun tane, umeta na ngayon king kapayapan. Salamat, King Diyos. Happy Fiesta po kay kayo.